Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Buda Wage wuku Merakih tanggal 11 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Goa Giri Campuhan Waterfall magenah ring Desa Adat Tembuku Kelod, Kabupaten Bangli, sane nyuguhang toya sane ening tur pakantenan air terjun sane luih. Ritatkala nuju genah air terjun punika, wisatawan pacang nglintangin goa utawi terowongan antuk doh 25 meter. Sadurung nuju air terjun, wisatawan pacang nglintangin goa utawi terowongan salantang 25 meter. Risampune punika wau sida ngaksiang kaluihan kalih air terjun. Katerkayang Goa Inucap sampun wenten duk warsa 1939, sane dados margi utama nuju wisata air terjun Goa Giri Campuhan. Lianan punika ring ajeng air terjun sane ageng, wenten taler goa sane becik anggen ngambil foto majeng wisatawane. Mamargi nglantur malih ring sisin air terjun tiosan, wenten taler goa sane madaging stalaktit-stalaktit ring dingding goa. Toyane sane ning tur dingin, ring Goa Giri Campuhan Waterfall, wenten taler wisata spiritual panglukatan sane kalimbakang duk warsa 1800 sane lintang. Tios krama lokal, Goa Giri Campuhan Waterfall sampun akeh karauhin wisatawan saking mancanegara, sakadi Kanada, Rusia, Argentina, Amerika, miwah Spanyol. Ring sajeroning ngrauhin wisata spiritual Goa Giri Campuhan, paiketan saking pengelola sampun nyiagayang guide lokal gratis majeng para wisatawan mangdane sida macecinga tur ngaksiang keunikan, pakantenan miwah kaluihan Goa Giri Campuhan Waterfall. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Pulau Bali sampun kaloktah duk riin pinaka destinasi wisata antuk kaluihan alam tur budayanyane. Nanging, ring tengahing panglimbakan pariwisata, kahanan sakadi komersialisasi budaya nenten sida katepasin, sajabaning sida kawatesin mangdane nenten ngusak semertin budaya inucap. Panglimbakang sektor pariwisata nglimbak ageng ring Bali, sane mawasana ngembasang kahanan komersialisasi utawi komodifikasi budaya. Tradisi miwah seni tradisional kauwah dados produk komersial ring sajeroning nagingin pabuat tur pangaptin para wisatawan, silih tunggilnyane ring seni pertunjukan. Sesolahan pingit duke riin sane wantah kasolahang ritatkala upacara adat, rauhe mangkin akeh kasolahang ring panggung-panggung hiburan sakadi hotel utawi restoran sane katujuang majeng wisatawan. Punika taler kerajinan tangan, piranti-piranti pingit, rauhe mangkin kaproduksi massal dados souvenir. Manut Guru Besar miwah dosen Sastra Budaya tur Pariwisata Universitas Udayana, Profesor I Nyoman Darma Putra, komodifikasi budaya katah mamargi, nanging patut kaselehin watesnyane. Munggah ring Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan utawi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017, saha Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, inggih punika Perda Nomor 4 Tahun 2020, sane ngunggahang indik budaya nenten wantah kasayubin nanging taler kawigunayang ring sajeroning pabuat krama miwah negara. Artosnyane, budaya sida kalimbakang antuk nincapang kasukertan kramane. Pamekas krama Bali, kaaptiang sida nincapang kawagedan angga ring sajeroning masaih tur molihang kawigunan ekonomi saking industri pariwisata Bali. Kembangnya pariwisata Bali memang banyak unsur kehidupan sosial budaya manusia mengalami proses baru yang oleh awam disebut komersialisasi. Sebetulnya itu hal yang wajar saja sepanjang bisa dikontrol dengan baik. Di dalam kajian ilmu kajian budaya, bukan komersialisasi yang digunakan, tetapi komodifikasi. Jadi komodifikasi itu sebetulnya memang merawat apa yang ada dan memanfaatkan nilai gunanya. Kalau kita lihat sekarang Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan dan juga Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, untuk kebudayaan itu tidak hanya dilindungi, tidak hanya dikembangkan, tetapi juga boleh dimanfaatkan. Ya, masyarakat Bali secara umum tetap harus meningkatkan kemampuan sebagai sumber daya manusia sehingga bisa bersaing, dapat menikmati manfaat ekonomi pariwisata. Kita tidak bisa memblame orang lain yang merebut ladang kita, tapi kita harus menunjukkan kemampuan kita. Komersialisasi budaya mawasana antuk kalih pamargi, sane sida anggen jalaran antuk nglestariang tur nglimbakang budaya Bali kantos ring jagat internasional, sapisanan nincapang kasukertan kramane. Nanging yening pamarginnyane nenten kaselehin becik, majanten sida ngreredang nilai-nilai luhur miwah otentisitas budaya. Ekayana, Bali TV. Indik dokar transportasi tradisional Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, ring tengahé panglimbakang transportasi modern sakadi mangkin, dokar sané kadadosang moda transportasi tradisional Bali miwah daya tarik wisata khas Kota Denpasar. Kantos mangkin kauningin wénten nem unit dokar hias kantun sayaga ngayahin wisatawan miwah krama lokal. Ring tengahing panglimbakang pawigunan infrastruktur saha transportasi modern, munyin jaran ring tengahing kota ngedautin manah, dokar, moda transportasi tradisional Bali kantun mamargi, pinaka saksi hidup kapurwan miwah budaya Bali. Dokar pinih kapertama kauningin ring Bali daweg masan kolonial Belanda, sawatara panguntat abad 19 kantos pangawit abad 20. Duké punika, dokar dados silih tunggil moda transportasi utama sané kawigunayang rakyat wiadin bangsawan ring sajeroning pamargin nglintangin désa wiadin nuju pasar-pasar tradisional. Tios dados alat transportasi, dokar taler nyihnayang status sosial tur pahan adat sakadi pawiwahan utawi pamargin upacara agama. Duk masan jayannyané, utamannyané sadurung wénten palinggahan sakadi mangkin, dokar akéh nglintang ring marginé, sinarengan ring panglimbakang teknologi tur maning transportasi modern, kawéntenan dokar puniki sampun nyansan kagingsirang. Margi-marginé sampun sayan kakosekin palinggihang motor, nanging ring sawatara wewidangan sakadi Gianyar, Bangli miwah Klungkung, dokar kantun sayaga yadiastun wilangannyané akidik. Rauh mangkin kawigunan dokar sampun mauwah, nénten wantah dados transportasi, dokar dados daya tarik wisata budaya. Para wisatawan, inggihan lokal wiadin mancanegara, sida molihang sarin-sarin pamargi, ritatkala negakin dokar, ring sajeroning nguningayang kahanan kauripan tradisional Bali. Nah, dulu kan kerja saya gitu, Bu, serabutan. Karena ndak sekolah kan serabutan. Karena saya kerja jadi kernet bemo roda tiga, jadinya dikasih minta uang nggak standar lah gitu, Bu. Akhirnya lari menjadi kusir gitu, belajar jadi kusir dokar gitu. Pertama kali, Bu, di Pasar Badung, Bu. Dulu peminatnya banyak pasti, iya, Mas, ya? Dokarnya aja 600 dokar dulu. Sekarang masih enam di kota ini. Kalau sekarang kan tanggal merah gini, hari biasa itu kan bebas, Bu. Kalau Sabtu Minggu rutenya dari Jalan Sulawesi, sini ke Pemulutan, Jalan Hasanuddin, Thamrin, lagi ke Pasar Badung gitu. Nah, menurut itu, Bu, penumpangnya, kalau kasihan penumpangnya dikasih uang ada 20.000, ada 10.000, ada yang enggak gitu. Dulu rame kalau orang ke pasar naik dokar, pulangnya naik dokar. Sekarang kan enggak ada. Untuk pariwisata aja ini dipakai supaya enggak punah dokarnya gitu. Kalau enggak ditanggung dari pariwisata ini enggak ada dokar, Bu. Nah, habis dah dokarnya. Yadiastun nénten dados transportasi utama, dokar kantun maderbé kapurwannyané. Budaya miwah romantika ring masané lintang sané nénten sida kagentosin antuk palinggihan modern. Ri tepengan mangkin, dokar dados pangéling kramané, wénten nilai lokal sané patut karaksa becik. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik karya seni ukiran batu alam. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. PB.KOM, Kaprodi Ilmu Hukum Pemeriksaan, pemusnahan barang bukti kali ini di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan, berkas tersangka sudah lengkap. Perlu kami sampaikan bahwa dari Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini dimasukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, silih tunggil ukiran batu alam inggih punika marupa patung batu. Katahnyané kawigunayang ring sajeroning nyangkepin kaluihan jero utawi paumahan kramané wiadin genah rekreasi. Patung batu pinaka batu sané maukir, anutin rupa sané kaaptiang, sakadi Ganésa, patung déwa déwi, arca, méja, kursi, miwah sané lianan. Wénten makudang-kudang soroh batu alam ukir, ngembasang asil karya sané luih tur nglangunin, sané nénten wantah ngedautin manah krama Bali, nanging taler ngedautin manah krama mancanegara, sakadi Éropa miwah Asia. Nanging ri tepengan mangkin tios ukiran batu alam, sampun akéh kapanggih ukiran batu cetakan sané masaé sareng batu alam asli. Majanten argannyané murah saéhang sareng batu alam asli. Yéning selehin saking kokohnyané, ukiran batu alam mabinayan pisan sareng ukiran cetak. Batu alam sida kokoh kantos dasan utawi panyatusan warsa, yadiastun kagenahang ring sisi. Tios saking batu cetakan mes pisan napi malih ring tengahin sasih sané nénten janten. Untuk batu alam ini memiliki kualitas yang jauh di atas daripada batu cetakan. Mungkin dari durabilitasnya itu lebih tinggi daripada batu cetakan. Dan kalau kena hujan atau segala macam tuh batu alam ini lebih, istilahnya lebih bagus, lebih kuat lah gitu daripada batu cetakan. Dan juga untuk pangsa pasarnya sendiri juga beda. Kalau batu alam itu tuh ada orang yang emang dia fokus nyari batu alam aja, kayak istilahnya dalam tanda kutip fanatik sama batu alam. Tapi ada juga yang dari pangsa pasar yang batu cetakan sendiri itu juga besar juga gitu. Jadi kita tergantung sama konsumen juga mau di harga yang seberapa gitu. Jadi itu bisa memilih antara batu alam atau batu cetakan. Jadi kita nggak maksa, oh, kalau mau mentingin dari segi kualitas pilih batu alam gitu. Itu memang bener gitu, tapi itu balik lagi konsumennya, kita nggak menyamaratakan semua harus batu alam kayak gitu. Itu bisa juga batu cetakan untuk alternatifnya seperti itu sih. Dari segi harga juga batu alam ini memiliki harga yang lebih tinggi daripada batu cetakan. Itu juga balik lagi ke proses produksi dari batu alam ini memiliki proses yang lebih rumit daripada batu cetakan. Dan itu juga terbayar dengan ketahanan dari batu alam ini itu kalau 10, mungkin beberapa puluh tahun itu bentuknya masih tetap, tapi kalau dari batu cetakan tuh mungkin dari beberapa tahun aja itu udah mengalami proses pelapukan, kayak ada yang mulai patah atau terkikis atau segala macam, ada retak juga gitu. Ukiran batu alam kantos mangkin kantun munggah dados primadona majeng krama sane tresna ring seni ukir. Bentuk batu alam taler sampun mavariasi anutin pesenan utawi pangaptin konsumen. Dewi Suarini, Bali TV. Indik prabot masak malakar tanah liat. Orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ane katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sang raga ngae macaru kan ngidupang pertiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, yening katahnyane krama ngawigunayang prabot masak malakar logam sakadi aluminium, asapunapi yening kramane ngawigunayang prabot masak sane malakar saking tanah liat? Asapuniki gatranyane majeng pamiarsa. Kawentenan prabot masak sane unik inggih punika sane malakar saking tanah liat. Kawentenannyane ri tepengan mangkin kramane sampun sering ngawigunayang prabot masak malakar aluminium. Kapanggih ring wewidangan Kapal Kabupaten Badung, kauningin akeh wenten pedagang prabot masak sane malakar tanah liat. Makudang-kudang soroh prabotan sane estetika kadol irika. Ngawit saking genah minum, cetakan kue miwah sendok sane malakar saking kau, silih tunggil pedagang maosang, indik arga prabot masak sane kadol kakantenang murah, sakadi genah cetakan jaja laklak, mapangarga 60.000 rupiah sampun madaging tutup. Oh, niki terbuat dari napi? Dari tanah liat. Tanah liat, nggih. Berapa satunya, Bu? Isi tutup apa enggak? Kalau isi tutup? 65. 65, kalau enggak? 50. 50. Berapa tahan lama ini, Bu, ya? Tahan lama. Majeng krama sane kedaut masak nganggen prabot sane estetik, sida ngawigunayang prabot masak sane malakar saking tanah liat inucap, sane sida nangiang manah masak sakadi tata cara tradisional duke riin. Desak Aryani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.